Halo perlok. Kan keren sepang gini kena kiba ya tok hay ngasemo. Namar ba kam tam gi kena kan thi kiba long kiba lamlin kiba laju melin ka sang mit kiba lamlin ka ya ma kia mo subu ko mong no. Namar ba menta subu hoy menta lada de kiba lej bela lani gi bom lej bela ro. Ndai ndala poi ke to kapor ba sipeu khadwei baje sukhaino ka jingtrei jang ka jingtrei bela jungki ka de kan kut nhiều baje lani phra baje sibu kumba ona naki kam baki wan tre te ndai kitla de ban poi no haing prasting lani kndai baje ndai sipeu baje ro kimpat poi te kata ka juba kadi na phi gi perlok kumno ba phin juba be ki bat kumju phi ban pensai nga namar ngar halade kane ga jingkren ga jung ha em hakano ga dur ba kini ki wan mit pitip de na kadaw ba ki wan na ga jingtrei kim de ba ki lej direction ki lej yakndo samlasha nang ta pan dalawan ni kendo samla ki phawan bu yo samla sei tenda ki phawan bu yo samla sei direct so samla pan ndawla wan bu sei te ki kimi pa ki sukli dai bi wan khon ri khon pa ki thok ki ong em nga suwan dan kam nang ta han rei ka jing le ka jing ki bat ki kimi pa kim tep te kane baro em de na mar ba ki khon gela start ba man thok man ta kimi pa te kham tam ka juk man ta mat ki juk man shwa te da ye kwa samla ro ki ai de ka sithi te man ta pat kapor man ta da ka ba shwe phun te sibin dalawan na jing train na jing bela ki sai phun ki ong ngala don kam ban wan kendo got pi dong em ta sipang arphang te kata ro na sipang arphang ka poi man hadu sibu na phra baje kila dep trei kam khandai baje pot poing sipeu baje pot poing hadu khadwei baje mik poi sing nala poi sing sakalaya bu ai pat te ka prei menta te de bakai kubli sibun ma ngali halade kat bang kren ong bitang te kubli sibun ha pokot naman ngadi ubom tip sap man kren man ai juba pi ki paj ba han rei tang kan ki kenteng kubli sibun perlok